Salom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan nai pason, dohot pangaramotio nitu hata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hata jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mengaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di minggu pa 12 hodung Trinitatis di tanggal 22 Agustus 2026 ima hatan itu hata na tersurat di Efesus bidu 4 ayat pituro di ayat 10 jala topik ni minggu togu marsitiopan tu hati goran. Teguh berpegang pada kebenaran. Hujahama dihita songonoma didok hatani tu hata. Alai tuganup hita bido di basa-basahon asiasi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Di baheni nado nunga manaik ibana tu gijang. Ditabad do natarhurung, dilehod do silehon-lehon tuaka jolma. Alai nakok pe ibana naung tua do ibana jumolo tu inganan na ditoro ni tano. Ibana naung tua ti laus ido na manaik tu gijang ni saluhut banua gijang asa digohi sasude. Laus ibana do mangalehod deba gabe apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan jala pangajari. Pature-turehon aka nabadiai laho mangulahon tohonani pauliulihon daging ni Kristus. Pai masahat tita saluhut tu hasadaun ni haporsiaon nang parbinotoan di anak ni debata gabe jolma natang jala matora situtu mangihuton hagugo ni ripas ni Kristus. Asa unang behita danak aka napina lidak jala napina buah-buah ni pangobus ni ragam ni poda binahen ni pangaliluon ni jolma dohot aka na pauto-tohon. Gabe parhasitonga kita tahe di bagasan haholongoni jalalam magudang mahita di nasaluhut mangyahi ibana ului ima Kristus. Sian ibana dosa do dagingi dipadumu jala martomu tiniup ni sudi urat-urat pangurupi. Gabelam magudang dagingi mangihuton pangulaon ni ganup ruas di bagian nabi pinauliuli di bagasan hakolongone. Ima hatani tuhata. Di hamuah kadongan saha porsiaon hasadaun ni huria manang kesatuan jemaat. Odo anggona tinuju manang na tinepak ni turpu jamitaon. Hasadaun ni huria kesatuan jemaat. Itulah yang menjadi tujuan daripada firman Tuhan hari ini. Bohado asa sada huriai atik pe maragam nasida. Dohot pengertian satu atau bersatu dalam keberagaman. Ima tujuanna, ima natinebak ni turpukon. Songon nataboto akamang dohot tamuinang hasadauni dada natuat butino ni sian langit. Dada medik diki sian langit. Nadi upaya hodo hasadauni. Lapatanna adong usaha manang upaya sian pihak ni jolmai, manang sian pihak ni huriai, laho marsada marhite-hite ragam ni potensi na adong di nasidabi. Jadi dang adong na madik sian langit. Jadi molo naing sadahi tadi tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni punguan manang di dia pehita rupani na marragami ba memang ikon na berupaya dohita. Ikon na ta usaha hodo jala tahalujahon.
Akamang doho tamu inanami alani asasahat tuha sadauni adong ma manang napiga naikod diauhon dohot ulahonon. Jadi adong manang napiga si auhonota dohot si ulahonota asasahat tita tuha sadauni. Na parjulu didok di bagasa turpukon dengan yang molota jaha sian ayak sada di bidu opaton. Didok di si marparange nata mama hita. Di ayat sadai didok parange ho kamuma natama. Hobar tu pajuun naung songgop tu hamu. Hidupnya sebagai seorang yang sudah dipanggil berpadanan dengan panggilannya itu. Misalnya rupani molota contoh nati songonon. Molo situa dui bana ba situama nguluna ate. Situama satabi pangalahona situama nguluna. Molo padita dui bana ba padita ma. Molo ama dui bana amama. Unang gawe ina te satabi. Molo ina dui bana ba inamat tong. Pangalahona pe ina dohot sudi aka tindak tanduk nai. Ima nanidok nadisi. Jadi panggilan yang sampai kepada dia berpadanan dengan hidupnya. Manangah hape pajuon nasahatu hitai ikon saruduk mai dohot ngoluna. Jadi marparange natama didok. Songo dia ma rumang ni na marparange natamaon didok di simuse martoruk niroha rendah hati. Kemudian marlabok jalan marlabas niroha lemah lembut dan sabar. Dungi muse masih haehean di bagasan rohana holong saling membantu. Jalana parpudi didok ringgas mangaradoti hasadaun ni toddi pinadumuni dame. Berusaha memelihara kesatuan roh dalam ikatan damai sejahtera. Songonima rumang ni parange natama na nidok na digijangi. Martoruk ni roha, marlabok jalan marlabas ni roha, masih haehean di bagasan rohana holong, ringgas mangaraduti hasadaun ni toddi pinadumuni dame. Imana parjulu molo naing idauta hasadaud di tonga-tonga ni huria. Na paduahon ingot asiasi naung di basa-basahon Tuhani tuho. Ingot asiasi naung di basa-basahon Tuhani tuho. Asiasi nanidok na ima ragam karunia Roh Kudus. Mungkin adong do nama jalu sada. Adong nama jalu dua, adong nama jalu tolu, bahkan mungkin adong nelubi majalo dua manang tolu. Na pasti tu sudido di basa-basahon asi-asi isi mangalehon takas do didok di bagasa turpuki totu tu hataido na mangalehoni. Tabereng ma di ayat pitui macai takas didok alai tu ganup hitabido di basa-basahon asi-asi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Dungi di ayat walu di lehon do si lehon tu akajolma. Di ayat 10 sada 12 laus ibana do maksudna Kristus do mangalehon deba gawe apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan jala pangajari pature-ture honak kana badiai laho mangulahon tohonani pauliulihod daging ni Kristusi. Ima manang napiga asi-asi naung pinasahan ni Tuhani tuhuriyai. Jadi molotajahan no diaka ayat na asing isarana rupani di Roma 12 di sada Koris 12 ayat 10 sadai meragam asi-asi naung di basa-basahon debata tuhuriyai turuas ni huriyai nang tuhita ragam karunia didok rupani disi. Jadi sutung adong nama dok dangadong dope sahatu ibana. Dangadong dope dia ubah sotung din narupani. Ngatakas naki didok di bagasa turpuki sudedu hita nunga majalo asi-asi naung di basa-basa Tuhani itu hita.
Ingot, nunga dilehot Tuhani, tu ganup marguru tu pangalehon ni tondi iya te. Dohot pengertian dak kita mamilit marguru tu pangalehon ni tondi ido didok. Jadi suatu tapikir rupani songon nama milit baju manang pahead dionan odo dia ubah nita daw saguru tu pangalehon ni tondi ido. Persoalan nan waing akamang dohot tamu ini yang sadar dohita naung tajalo asi-asi sadar dohita disi jala suku-sukun na padua hon boha nunga tahahua asi-asi sudah kita apakan apa itu? Jangan-jangan masih belum diapa-apakan karena mengira kalau tidak diapa-apakan ya nggak apa-apa. Sudah kalian apakan apa itu? Hati-hati, nanti kalian jadi apa-apa loh. Boha, ngataha hua, si lehon-lehon ni Tuhani. Ibarat nikado rupani ngata buka, ngata bereng. Sutuk-sutung bukus dope, tersipat dope. Ala nilas ni rohata rupani dikado. Nata jalui alok madisi, sanita saya tapa bereng-bereng. Di sido persoalan na akamang dohot tamu inanami. Merdumutuson bah gabe ni ingot sada cerita di media sosiali adong dubbing video ate namar bahasa namar hata akola. Jadi mungkin manang na abang nai manang na bapa na rupani manukud dan akon ahadole cita-cita minna di hata akola ya te. Roma dan aki mangalusi anggo cita-citaku inay bana ketua na poso bulung Roma amanay maddo alale mate maaw na roon na bana pidum mitok masa tutu sita-sita ketua na poso bulung ate ahado cita-cita amin tang diboto ibana cita-cita na alai ya dia lusi ibana dengan spontan ketua na poso bulungin. Di cerita na asing suku-suku na ahado cita-cita amin mencintaimu selamanya inna. Roma rupani na mabigi ababama. Hamu kamang dohot tamu inang disido persoalan nanuay. Ngata boto si lehon-lehon na sahatu hitai jalan na paduahon nung ngata kahua. Sutuk-sutung tang dope manang nadihahua. Na pasti sudido hita dapotan asi-asi ni Tuhani. Ima molo naing idaut tahasadaon. Pakyot tama asi-asi naung sahat tu hitai. Jadi di bagasa turpuki nak kini ngarong do manang nang piga di patuduhon arong do nagabe apostel, arong do nagabe panurirang, arong nagabe evangelis, arong do muse parmahan, pangajari, dan lain sebagainya. Nah patuluhon, molo naing jumpa hasadaw di tonga-tonga ni huriyay didok, ikolab matoras di pangalaho ng pabahenan. Tabering ma, didok di ayat 10 tului, gabejol manatang jala matoras situtu, mangihuton hagugo ni ripas ni Kristus. Matoras. Di ayat 14 asa unang behita danak akan napina lidak jalan napina buah-buah ni pangobus ni ragam ni poda. Jadi akada danak do namura tergoda tergiur naolo rupani dia laela. Alai molonunga matoras ibana tentu tahadwe menghadapi cobaan, rintangan, tantangan, bahkan dohot godaan. Jala di ayat 15 didok gabe parhasitongan hita tahe di bagasan haholongoni jala lam magudang mahita di nasaluhut mangyahi ibana ului ima Kristusi. Di ayat 10 muse didok gabe lam magudang dagingi mangihuton pangulaon ni ganup ruas di bagian nabi pinauliuli di bagasan
haholongoni. Lapatan na disia kamang dohot tamuinang mangyahi hasadau di huria diperlukan kedewasaan, kematangan berpikir dan bertindak, kedewasaan iman. Ayak kada dana duna ulo marbada ti. Atik pe perbeda unida dana ki satok kiddo marbada mardogam muse masih haolan marmeam marbada muse tokin nai. Idu binna molarong na marbada di bereng tabereng sesungguh dana duamu inna rupani. Ale molonung na matora sibana dangbe tu perbeda uni rohana alai bohana ma asa sada jala na paupatot na parpudi di dok di si batu tu marpardumu tu topik ni minggu tayate tuguma marsitio patu hati goran teguh berpegang pada kebenaran. Fokus tu hati goran do, fokus ni huriai tu hati goran, unang lalap tu akan nasotigor, unang lalap tu akan hal-hal na negatif, tu akan hal-hal na positifima, rohana. Jadi molo naing taida hasadaon di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni aka punguata, ikonido marsitiopan tu hati gorani, gomos ditiup, hatabata madok unang golom riaria. Jadi ria-ria molo alang-alang dui ditiup tanggung-tanggung olu do laus disiato tangani molo disita rupani. Iribin na didok na tue-tuei unang golom ria-ria. Jadi iko butul-butul gomos ditiup hati gorani kebenarani. Dia mah hasitongan, dia mah hati goran na naik tiopota. Disima hita hot asa anggiat taida jala jupahita hasadaun di tonga-tonga ni huriai. Atong margugo mahita mangulahon patulus soni di ngulu siganu pare nang diaka parsaurata di tonga-tonga ni huria. Amen martangiang mahita. Moliate mariho Tuhan dihatam nang kubigi hami. Pasu-pasu homai jala pauraton suaton di bagasad rohanami be asa di parbuho katami parbuena dengan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuh. Amin.